Desgustado el alcalde María Isabel Clímaco Salazar kay hasta este mga tiempo no pa puede completar el gobierno nacional con el implementación del Zamboanga City Roadmap to Recovery, Reconstruction and Rehabilitation. Según con el alcalde, ya promete el gobierno nacional para planta permanente casa total de más de 6,000 para del mga víctima de guerra o el mga IDPs. Pero después el cerca 3 años desde ya ocurri el Zamboanga Siege, no hay pa alcanza na media de 6,000 el mga casa que ya puede acaba planta. Mas y menos 1,800 lang del mga casa sila as ekaba after 3 years. And that is a very far cry from the 6,000 target that we have. In fact, on September 9, there is going to be a turnover of 79 units na Christian Muslim Association, Homeowners Association na Santa Barbara, and 160 ali na Tulungatung. Pero the pace is still slow. Maskin niya según cuantos mga casa ella podía entregar con el mga IDPs, mucho pa siyempre otro cosa falta, igual el agua, corriente y mga escusawa. 3 years ya sucede, falta pa agua, falta pa luz, y también el mga caserías, no hay pa man, they have not fully achieved that. That is why other groups such as UN are helping us para pwede sila man validate cuánto pa bagayot kel mga gente que no hay casa y compone tamen el lista. A según con Dr. Elmir Apolinario, el head del Temporary Shelter Cluster y ahora jefe del CDRRMO, ya promete al gobierno nacional para completar con el C3R del diciembre año 2014. Pero hasta ahora, año 2016 ya, no hay pa siempre este realiza. A según pa con Apolinario, el National Housing Authority o NHA, el encargado na mga permanent shelter para del mga IDPs. El DPWH el encargado na mga camino y sistema de desagüe. Y el LWUA el encargado na conexión del agua na mga lugar donde a construir con el mga permanent shelters para del mga IDPs. A según con Apolinario, ay man follow up ele con este asunto na mga mencionaw ahensya. We want our IDPs to already be returned because we also want our transitory sites to already aba seraya ba kita? Kaya tarde kayo. In fact, el, si Dr. Agbulos told me kay PTSI is also following up on the status of their property akin na Calrian because I believe they also want to develop that property. And tiyan lang kami kung dakil memorandum of agreement for a definite period of time. Na even el Masepla 1, 2, and 3, tiyan kami kung si kontrata. So you see, and then we really, there is really that need to already complete and estima project turnover para pwede man kwan. Menya ba kita biraya, 3 años ya, sobra ya. Siendo mucho pa mga permanent shelters el no pa puede acaba construir, mucho pa también del mga IDPs, el ta continua esta hasta ahora na di ila mga temporary shelter. Uno ya kanila si Norma Hassan, residente de Rio Hondo, pero man 3 años ya temporariamente ta está na Masepla 1 transitory site na Mampang. Asugong kun Hassan, ta tormenta ya agad sila na transitory site, especialmente kay difícil el busca la vida na lugar. Ah, tormento kami aquí. Si no hay taliba, si hindi kami pwede sa agua, ta compra kami agua. Di kwan, agua salaw. El artesian, salaw. Kaba agua, agua beber, ta compra kami. 12 pesos el kwan, el jelican. El los demás también de 15, los demás también 12. Nabin tormento kan, ma'am, pati la vida, si no hay kami para pasaje, 46 pesos. Hindi kami pwede anda para allá man la vida, di mi marido. Tan sakak lang na fishpan, anak ko na suba apuera. Taroga según ele que podía kanila el gobierno mandabira otra vez na Rio Hondo. Junto con ele ta esta na Masepla 1 el su marido, di ila maga-anak y maga-apo. Basta habla sila last daw este September. No sa ita si Deberasan. 3 años man kami. Na September 9. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.